Oculum justitiae, ora pro nobis. Sedes sapientiae, ora pro nobis. Causa nostrae laetitiae, ora pro nobis. Vas spirituale, ora pro nobis. Vas honorabile, ora pro nobis. Vas insigni devotionis, ora pro nobis. Rosa mystica, ora pro nobis. Tulis Davidum, ora pro nobis. Tulis Burnia, ora pro nobis. Domus Aurea, ora pro nobis. Federis Arca, ora pro nobis. Janua Celi, ora pro nobis. Stella matutina, ora pro nobis. Salus infirmorum, ora pro nobis. Refugium peccatorum, ora pro nobis. Consolatrix afflictorum, ora pro nobis. Auxilium indigentes, ora pro nobis. Regina Angelorum, ora pro nobis. Regina Patriarcharum, ora pro nobis. Regina Prophetarum, ora pro nobis. Regina Apostolorum, ora pro nobis. Regina Martyrum, ora pro nobis. Regina Confessorum, ora pro nobis. Regina Virginum, ora pro nobis. Regina Sanctorum Pomni, ora pro nobis. Regina sine lage originali concepta, ora pro nobis. Regina Sacratissimi Rosarium, ora pro nobis. Regina Pacis, ora pro nobis. Agnus Dei, Victoris peccata mundi, exaudite nobis Domini. Agnus Dei, Victoris peccata mundi, exaudite nobis. Agnus Dei, Victoris peccata mundi, miserere nobis. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix, ut digni efficiamur promissionibus Christi. Amen. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.
In nomine Patris, Filii et Spiritus Sancti, amen, intrui voluntate Dei. ad impetificate virtuta mea, Iudicame Deus et descende causa mea, vigente non sancta homini, iniquitoso erue me. quia tu es Deus fortitudo mea, quare mea podistit quatis in cielo, domo fidim in vecus. Emite lucem tuam in veritatem tuam issame deduxerunt et aduxerunt in montem sanctum tuum et tabernacula tua. Et intruibat altare Dei ad impetificate virtuta mea, Confite vorti vincitera Deus, Deus meus, qualitis anima mea requare turbas me. sperande eo ponemat confitibor illis altare virtus mea Deus meus. Gloria Patris, Filio et Spiritui Sancto, Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. intrui voluntate Dei. Ad impetificate virtuta mea, Pardon nostrum in nomine Domini. Felicilem et terram. Officiale Dei Potente Beate Maria Semper Virgine Beate Michael Cangiaviate Nematisse Sancta Vostra Spiritu et Paulo Divus Sancta Vesat Peccavi Nimis Cohabitatione Velvet Opere mea culpa mea maxima culpa Redio Pecor Beata Mariam Semper Virgine Beate Michael Mercangiaviate Nematisse Sancta Vostra Spiritu et Paulo Omne Sancta Vos Fratres Arca Mera Minum Deum Nostrum Miseriate tui potens Deus et missis peccatis tuis perducati ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Dei omnipotenti, Beate Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Arcangelo, Beati Ioanni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi pater, via peccare di miscuriatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, Ideo precor Beata Mariam semper Virginem, Beato Michaelem Arcangelum, Beato Ioannem Baptistam, Sanctus Apostolos Peter et Paulum, omnes sanctos et Dei Pater, orare pro mea lulum Deum nostrum. Miseriate Dei omnipotente Deus et missis peccatis et estis peccator volet vitam aeternam. Amen. Innocentiam absolutionem remissionem peccatorum nostrum fiat nobis omnipotens misericordia Dominus. Amen. Deus conversus et edificaris nos. Et lex tua alitabitur in te, Possede nobis Domine misericordiam tuam. et salutare tu nobis, Domine exaudi orationem meam. et clamor meus a te veniat, Dominus vobiscum. et cum spiritu tuo. Oremus. Ego clamavi conem exodisti me Deus, inclina orem tuam et exaudi verba mea, custodi me Domine, ut pupillam oculi, supplum alarum tuarum protege me. Exaudi Domine justitiam meam, intende deprecationem meam. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ego clamavi conem exaudisti me Deus, inclina orem tuam et exaudi verba mea, custodi me Domine, ut pupillam oculi, supplum alarum tuarum protege me. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Dominus vobiscum. et cum spiritu tuo. Oremus. Exaudi nos omnipotens et misericors Deus, ut continentiae salutaris propitius nobis dona concede. Per Dominum nostrum Iesu Christum Filium Tuum, qui te convivis et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deusque beatam Franciscam famulam tuam, intercetera gratiae tue dona, familiari angeli consuetudine decorasti, concede quesumus, ut intercessiones eos auxilio, angelorum consortium consequim meriamur. Per Dominum nostrum Iesu Filium Tuum, qui te convivi et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lex libri regum. In Dievus ilis, mulier quedam clamavat ad Eliseo prophetam dicens, servus tuus vit meius mortuus est, et tu nosti, quia servus tuus fuit timens Dominum, et ecce creditor venit, ut ola duos filios meus ad serviendum sibi, cui dixit Eliseus, quid vis ut faciam tibi? Dic mihi quid habes in domo tua. Et il respondit, non habeo ancilla tua, quidquam in domo mea nisi parum olieco ungar. Cui ait, vade,
Pete mutuo, ab omnibus ficinis tuis, vasa vacuo non pauca. Et in credere et laude ostium tuum, cum intrinsecus furis tu et filii tui. Et mite inde in omnia vasa hec, et cum plena furint tolles. Ivi ditaque mulier, et transit ostium super se, et super filios suos, ili offerebant vasa, et illa in fundabat. Cumque plena fuis in vasa, dixit ad filium suum, affermici aduc vas. Et illi respondit, non habeo. Stetit que oleum. Venitate mila et indicavit Domini Dei. Et ille vade inquit, vendi oleum, et rediceritori tuo, tu autem et filii tui vivite de reliquo. Deo gratias. Apocultis meis muda me Domine, et aperiens pace servo tuo, si me non furin dominati tunc immaculatus ero, et immundabor ad elixo maximo. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, sequentia Sancti Evangelii secundum Matteum. gloria tibi Domini. In illo tempore, dixit Iesu discipulis suis, si peccabrit inter frater tuos, vade et colipe eum inter te, et ipsum solum. Si te audierit, lucratus est iris fratrem tuum. Si autem te non audierit, adibe tecum aduc unum, vel duos, ut in ore duorum vel trium testium stet omne verbum. Quod si non audierit eos, dic ecclesiae. Si autem ecclesiam non audierit, si tibi sicut ethnicus et publicanus. Amen dico vobis, que cumque aliha veritis super terram, erunt ligata et in cielo. Et que cumque sol veritis super terram, erunt soluta et in cielo. Itrum dico vobis, quasi duo ex vobis consenserint super terram de omni re, quamcunque petierint, fiat illis a pater meo qui in celis est. Ubi enim sunt duo vel tres congregati in nomine meo, ibi sum in medio eorum. Tunc accedens Petrus a teum dixit, Domine, quoties peccavit in me frater meus et dimita mei, usque septies? Dicit illi Iesus, non dico tibi usque septies, sed usque septuages septies. Laus tibi Christe. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, oremus. Dextra Domine fecit virtutem, dextra Domine exaltavit me. Non moria sed vivam, et arabo opera Domini.
Oratie, Vater, wir müssen uns geschlossen. Suscipia Domini sacrificine vane postuis, ad laudam et gloriam nomen sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque ecclesiae sue sancte. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, sursum corda, habemus ad Dominum, gratiamus Domino Deo nostrum, dignum et justum est, fede dinimetus est, secum et salutare, nos tibi semper eduque gratias agere, Domine sancte Patri potens aeterne Deus, qui corporali unio vitia comprimis mentem elevas, virtutem largiris et premia per Christum Dominum nostrum. Perque majestatem tuam laudant angeli adorant dominationes Deum potestates. Cielicium qui virtutus grata seraphim, socia exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces, ut admittivo vias deprecamus, supplici confessione dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenis in cieli et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
est inima corpus meum. Est enim canex sanguinis mei confidentem testamentum est. Nobis quoque peccatoribus et per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus precepte salutaribus moniti divina institutione formati ademo dicere. Pater noster qui in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, et fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus noctes,
Vede nos in lucas in tentationem, Sed libera nos a malo. per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine nos sum Deus. Domine nos sum Deus. Domine nos sum Deus. Confiteor Dei omnipotenti, Beate Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Arcangelo, Beato Ioanni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi Pater, via peccavi nimis causeatione vero et opere, mea culpa, mea maxima culpa, et io precor Beata Mariam semper Virginem, Beato Michaelem Arcangelum, Beato Ioannem Baptistam, Sanctis Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te Pater, orare pro me ad lum Deum nostrum.
Misericors Vesti, potens Deus, services peccatis, vestis peccat volat vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolut sorem remis fane peccatore, et sorum vivat vobis, omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce agnus Dei, ecce peccata mundi, Domine non sum dignus ut intersus tectum meum, sed tantum dic verbo et salvabitur anima mea. Domine non sum dignus ut intersus tectum meum, sed tantum dic verbo et salvabitur anima mea. Domine non sum dignus ut intersus tectum meum, sed tantum dic verbo et salvabitur anima mea.
Domine, quis habitabit in tabernacula tuo, aut quis requiescet in monte sancto tuo, qui ingreditur sine macula et operatur justitiam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sacris Domine mysteries expiati, et veniam quesumus consequamur gratiam, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui te convive et in eternitatis Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Satiasse Domine familiam Tuam munelibus sacris, eius quesumus in semper interventione nos refove, cuius solemnia celebramus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui te convive et in eternitatis Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Humiliate capita vessa Deo. Tua nos Domine protectione et defende, et ab omnis semper iniquitate custodi. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui te convive et in eternitatis Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi Domine. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et ex ipsum factum est, et nihil cum factum est. In ipsum vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae iam non comprehenderunt. Cuvit hominis a Deo, cui nomen Johannes, Icre venit testimonum, ut testimonum peribile di lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium peribile di lumine. Erat lux vera, que illuminat omnem hominum, veniantem in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et bonus non coniovit. In propria venit, et sui em non receperunt. Quod datum receperunt Deum, direis per Sancti Filii Dei fieri. Ispicerem tremble eius con sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viri, sed ex Deo natis sunt. Et verbum carum factum esse habitavit in homines, et vidum tua meus, non carum genitia Pater, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra, salve. A te clamamus exules Filii Eve, A te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos Et converte. Jesum ventrum fructum ventris tui, nobis prosagimus tende. O clemens, o pia dulcis Virgo Maria, Ora pro nobis sancta Dei Genetrix, od in efficiamur promissionibus Christi, oremus et fructum nostrum et virtus.
proclamate clemente propicio semplice, et intercedente glorioso macata vita Dei genetice Maria, cum beato Iosephus Pons, et beato Apostolis tui Spiritu et Continuus Sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertare relazione sancti evanti Christi defundimus, misericordia benedictio, per unicissum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael, defendent Virgo, contra Christum et diablis presidium. Impletire Deus, sufficit peccator, preceptio milicia celestis. Satanos et Petrus Marinus, perpetione manemate vegante il mundo, divina virtute in inferno detrude. Amen. Glorious Grattissimum. Miserere nobis. Glorious Grattissimum. Miserere nobis. Glorious Grattissimum. Miserere nobis.